Servus, grüß dich und hallo, willkommen zurück zu Forza 4. Mit dem Manu. Hi. Im Frühling. It's time to shine. It's Frühling time. In echt is ja aktuell aa mehr so Frühlingswedder oder geht schon fast Richtung Summer. Ja, guter Mischmasch. Guter Mischmasch. Ja, mol Mikro neistellen. Das war a wenig zu. Wartet's mer noch, wartet's mer noch, ich brauch noch Minuten. Höchstart, warte Minuten. Sieglinde. Ja, so, das passt schon. Es geht schon dabei. Oh mei, der hört sich wirklich an wie a Rasenmäher. Hey! Jetzt schickt mir ja KI. Das is der Porsche Rasenmäher vom Nachbarn. Ah, Blutsack, is das eine Kiste. Schau mal, wie klar der. Oh, Blutz! Blutz! Oh, ich fahr da noch. Ah, Leit, oh Leit. Oh, der is ja unhandlicher wie. Boah, leck mich doch kurz am Arsch. Wer denkt sich denn so was aus, ha? Ah, frieres, Manuel, da bist stolz genug, wenn du so a Auto gehabt hast. Wirklich? Frieres. Ja. Mister Nagel, können Sie mal bitte anhalten? Hier ist die Polizei. Oh, Scheiße. Fuck the police! Smithers! Ah, Steine! Au. Oh. Krieg die noch. Ah ja. Glaub ich. Glaub ich. Irgendwann. Jo, ich glaub aa. Oh Gott. Is das a Kiste. Ah, Blutsack! Muss ich um Kurven umdrehen. Aber anders da. Oh! Ich sieh's so krampfelt. Ah, Blutsack. Oh, da kommt schon wieder so Police. The police department is nearby, by me. Ja. Ah! It's coming to you. Oh, this is like, oh, the best driving game ever. Oh, this is the Wahnsinn. Ah, ich krieg die. Irgendwann. No. Doch. Please. Please don't do that. I do this. Bin die Polizei, die macht es mit mir. Oh, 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 oh. Au. Ja gesagt, ich hol die auf. Allgemeine Verkehrskontrolle. Führerschein und Fahrzeugpapiere bitte. Ja! Führerschein und Fahrzeugpapiere bitte. Reibst du Fahrzeugpapiere aus, lösen sie eh schon halber auf bei so einem Auto. Das kann schon sein. Wo is denn die KI schon wieder? Blutsack, grad die nochmal. Ey, die überrumpelt mich jetzt wieder. Ja, mit der Kiste nicht. Oh, wer weiß. Na. Oh Gott. Ja, nice. Viertelstunde vorher is Lenker angefangen. Ja, das is wirklich so. Hallo! Ich komm nicht um, ich komm nicht um, Seko, es tut mir leid, Manuel, ich komm nicht um. Jetzt hätt ich ihn so schön gehabt. Ich kann einschlagen, wie ich mag, ich komm einfach nicht um. Das hilft alles nichts. Ja, dann musst du um Kurven umdrehen. Wie was? Ah, brutal. Oh, leider, leider. Ja, ja. Zieh! Es kann noch was werden. Kim. Oh, Leit, geh um. Ja, du brauchst die ganze Farbe. Kimm, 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 zieh! Das schafft ma! Geh weiter! Kimm! Oh, Scheiße! Oh. Scheiße, ich komm nimmer zurück! Nein, nein! Ich hab Kurven übersehen. Hoppala. Ja, pfui. Ich hab mich irgendwie nur noch in die dran gehängt. Denk ich mir, das geht schon gut. Ich hab nur hinten rausgeschaut und hab geschaut, was passiert. Übrigens, T-Shirt-Time. T-Shirt-Time? Ja. Was für T-Shirt? Faultier-T-Shirt. Hast du Faultier-T-Shirt? Ja, da. Ah, jo, das weiß ich, das weiß ich, das weiß ich, das weiß ich. Ja, sicher weißt du das. Ja, sicher weiß ich das. Aber jetzt ist T-Shirt-Time, weißt du schon, so. T-Shirt-Time. Ja, ich hab a T-Shirt. Aber das ist von unserm alten Stammtisch. Hast du wirklich was? Ich hab T-Shirt an, aber das ist von unserm alten Stammtisch. Kein Fauli-T-Shirt. Der Vor-Covid-Stammtisch heißt der. Der Vor-Covid-Stammtisch, okay. Ja. Uiuiui. Weil während Covid-Stammtisch scheiße gelaufen. Der schickt mir KI schon wieder um. Das gefällt mir schon wieder gar nicht. Ich raum ein wenig auf. Mach ja. Au! Ja, komm. Komm zu Papa. Alter, das ist ein Wichser. Wer? Ich weiß schon, danke. Na, der Westy Drummer. Der Würstel-Drummer. Drummer, Baby. Drummer, Drummer. Der Würstel-Drummer. Oh, Leute, raus mehr, Motor geht nimmer. Ja, Kurven besser gekriegt. Na. Nicht? Na. Weil du zu knapp an mir dran bist. Ja, Kurven besser gekriegt, ja. Oh! Ja, das ist schon, ja. Du hast Kurven besser gekriegt. Ach so. Ja. Was fährst denn du? Ui. Ha? Wie viel fährst denn du? 194. Maximal. Oh, ich fahr 180. Kein Wunder, dass ich keine Chance nicht hab. Hab ich wieder einen besseren Highspeed. Ja. Das haben wir letztes Mal schon mal gehabt. Ich hab keine Chance. Der Rasenmäher hat keinen siebten Gang. Nein, auch nicht. Schalt runter. Nein, geht noch. Geht noch. Aber Kaffee schinden. Ich kann ihn schlecht bei 6000 Umdrehungen runterschalten lassen. Oh, ich komm nicht um. Ja, nicht. Nein, jetzt nicht. Er kommt nicht um und fährt mitten in der Kurve drin und ich bin an der Bande dran. Aber er kommt nicht um. Ja, ich hab gemeint, ich komm nicht um, ich bin noch runtergebremst. Ist er wieder ein kleines Mimimi. Mimimi. Hui, hui, hui. Was denn, du schon wieder da? Kurven grad gekriegt. Hui. Oh Gott. Oh! Da geht's auch noch zu. Nein! Oh doch. Perfekt. Hui! Au! Das ist schon wieder, Hallo! das ist schon wieder so ein Zweikampf zwischen uns zwei, weil mehr haben wir nicht. Die anderen haben überall verstreut auf der Karte. Irgendwo in Buxtehude. Ui, ui, ui. Oh, oh, oh. Au. Oh, das ist schwerer. Oh. Fuck. Ja, auf der Geraden hab ich verloren. Geht mir nicht. Jetzt komm, komm. Fahr vierer zu mir. Na. Fahren wir gemeinsam durchs Ziel. Okay. Du fährst voran. Los geht's. Ja, okay. Komm vorher. Jetzt tragen sie sich auf gegenseitiges Ziel. Ja, ist ja klar, was möchte ein KI mit ihren 360 oder 436er Autos? Die sind eh. Ja. Was ist das für Noren? Unterklassifiziert. Nicht unser Niveau. Der Manuel 9012431. Was hast denn du für ein Gwams so? Ah, gefällt dir das nicht? Eine schöne Glitzer-Leggings und ein Glitzer-Einhornschärtel. Das ist so, das hat mir Thomas ausgesucht. Nicht einmal die tät da sowas aussuchen, die tät da schlagen dafür. Die hat nämlich so, weißt du, die rote Hosen, die wo ich im Urlaub dabei gehabt hab, die kurze. Die rot-weiße, die wo. Ja, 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 genau. Hat sie zu mir gesagt: „Ah, und Leute, wo du die Hosen nimmer anlegst, da schaust aus wie ein Dirndl.“ So ebbes Greisligs. Tja. Oh, oarms Dirndl. Ja. Oh, starten kann ich. Ja, aber wie? Schau dir das an. Beim Sandwich, beim Sandwich. Ja, da gehörst du hin. Über oder unterm Salat? Über. Okay. Wir reden schon von Burger Patties, oder? Sandwich. Das Patty kommt über den Salat. Du hast gesagt, du bist im Sandwich. Aber ja. Nein! Oh, leck! Oh, ich bin noch. Da war's schön. Ich hab Angst, dass ich hängen geblieben war. Es hat ja auch kurz geschlichen. Das ist eh das Schlimme am Forza. Nicht die Banden einfahren, sondern hängen bleiben. Ja, das stimmt. So, Höchstgeschwindigkeit kann ich nicht. Jo, 200, mein ich, geht ja. Was? Ja, jetzt bergauf vielleicht. 200, 210. Oh, 193 war maximal. Oh, leck! Oh, leck! Oh, leck! Oh, mein Handling ist deutlich schlechter wie das da. Wo ist der Oleg? Der Oleg ist nicht da. Oleg, Oleg hat Urlaub. Ah, du schiebst da Advent, das ist gut. Ja. Aber jetzt hau ich dich gleich. Jetzt geht's dir drauf, Olli. Oh nein! Sicher? Ja, ja, warten wir noch ein wenig. Geh um! Du wartest eigentlich nur die ganze Zeit drauf. Na komm, na komm, zeig an, zeig an, zeig an. Und er zeigt nicht. Ja, das schaffst du schon. Das muss ich schon. Hui! Ja! Ja! Oh, Gott sei Dank. Gott sei Dank, jetzt haben wir das Geräuchert hinter uns. Ich hab mit Unterlegenheit aus eigener Kraft gewonnen. Mit unterlegener Überlegenheit. Gut. Gut, Mann. Gut. Oh je. Gut. Ja, mir gefällt's. Dein Gewand gefällt mir nicht. Nicht? Ich kann mich wieder umziehen nächstes Mal. Ich kann mich nicht anfreunden damit. Karfreitag. Hey, es ist wirklich Karfreitag heute. Heute. Aber das wird jetzt dann interessant, weil wir später noch unser Essensding besprechen. Weil da kannst diesmal du auftischen und nicht ich. Stimmt. Hahaha. Vielleicht der Foodie 27 steht noch im. Nein, ich sag gar nichts. Vielleicht gibt's Instagram davon. Ich glaub's nicht. Kann man aber schon machen. Mal schauen. Aber gut, das war's von der heutigen Folge. Ich bedanke mich bei euch fürs Zuschauen. Ich hoffe, es hat euch wieder mal gefallen. Wheelspin hab ich keinen. Du auch nicht? Nein. Okay. Gut. Gut, also, liken, hypen nicht vergessen und wir sehen uns dann am Freitag wieder mit A800er Renault Megane. Bis zum nächsten Mal. Tschüssikowski. Arrivederci und ciao.